Asik. Semua sudah terima, kita kumpul silakan. Terima kasih. Langsung ke selatan, ya. Oke, dari South Asia. Gini. Iya, iya. Semet ni lah. Rabuk, rabuk. Tamain, baru kita ke ni, tahu tamain. Ya, yang di utara ini, ya, posko yang di utara. Sekarang kita Malaysia. Ini dulu yang di selatan. Mikir-mikir dulu. Iya. Pas beresnya sepi, nah, ni kan pindah doang lagi balik ni. Yo. Mau ke depan, balik baru. Kalau bang motor, motor tengah. Ngajar terus. Iya. Apa makan ya? Enak. Oh, minum ya, ya. Ini udah jangkongan. Angkat dia lah, ngapa motor, motor, angkat. Perempatan jok lau. Ndeq. Iya lah, perempatan jok lau terus, terus, balik kiri lagi terus. Rapetan lah kan, iya. Hah? Udah? Iya, Be. Tadi ya? Gua nggak live aku soalnya. Aku, Be. Tapi cekat saweran. Iya, dah, memang. Di saweran doang. Lupa, lupa video anu, Bang, aku. Apa, taka anu. Langgar-langgar doang. Irama dia nanya apa? Yang datang Irama dia. Deman. Hah? Bejaga. Alisa di mana apa? Alisa di mana? Baru datang Mas Bagus. Hah? Ayo. Jauh ini lagu. Ini ya. Mampu baterai ini, lama. Ini gua jarang terisian. Hah? Oh, ya, bingung. Terlalu barbar atau ngarah kan? Iya. Sikit tu kasih ke dia. Ini bilang jelo. Menewah terus model. Sepi. Mataram, Mataram, Mataram. Oh. Arep penteng. Hah? Arah mana? Teman. Teman beda ya? Target masih. Tetep kan sekeq lah kan target saq khusus live streaming doang. Nang saq lainne wah araq tamen. Nah, video konten pendek-pendek kan. Oh, untuk video-video biasa. Video biasa. Nah, video short nang utama mas. Orang lain dah pun panik jatuh bukan deh. Oneq ni. Boleh anak buah karak, kayak buah banyak anak baru. Facebook dia. Anu YouTube. YouTube. Ah, buat ngedit kali-kali. Aku anu ni masih apa? Terbaru ya, bina ketolakan bayu channel ni. Hah? Bina bayu channel ni malik. Angkat. Ya. Bagus tapi arah pada. Ya, lueq kan jadi pada ini nama aja. Bukan email jadi berbeda. Oh, channel dua kan? Kira jaga ke cimol jelo ni. Dengan live doang ni masih. Araq kita anu, Saya. Turun kantor jaga di mana, asisten pada kemudian. Bagian panitia atau? Panitia atau? Kardi kita kalau panitia maksudnya jadi. Yang kedua, kalau ini anu kedua. Mila, ada hampir sana. Araq kita nganjeng dia tu baru. Dia sepaling balik ngajuan ni, Ardi kance Mamila. Mamila kan jadi tokoh pemuda kan? Ya, anak ni ya, cuman istilah jadi penasihat dah apa. Ambil dia mana aku punya. Mukarya, wah. Wah, wah, bawa ke Mukarya baru. Deman. Yuan. Wah, buat dua lagu. Berapa di nyampe, Wan? Ini araq. Sampai? Dia juga Om Azia dia. Baru yang telu jari ni. Nazia, Azia. Hah? Empat. Empat. Om Azia. Dia Merpati bersih suara baru. Wah, napa? Oh lah, sing Merpati. Eh, Merpati Raja Wali atau apa? Raja Wali. Nomor tengah, no, kan? Kurang jauh ya, kan? Ngambil jago, Len. Bersih suara. Yo, dia datang ku. Hah? B. KYT. B. Alia. Oh. Baru miaq dia, baru jari tanggung dia. Oh. Langsung nyalok miaq. Jam pire kan ni? Paling jam 3 selesai. Selesai jam 3 sore. Mbe Merpati, Bos? Eh, Merpati baru selesai nabuh. Alisa juga belum. Kirama baru nyampe. Kita perlu kumpul bareng sahabat Irama, kerabat Irama. Temu Karya. Hah? Ambil ngopi. Ambil ngopi. Ada Pamor, ada Zania. Be Merpati nih. Ayo dia. Bayu, Bayu. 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 Tuh, angkat tuh lain. Tempoh Bayu. Yu. Yu, ikut deh. Itu. Hah? Ini dulu. Merpati beta baru. Merpati. Beta apa? Oh, Merpatinya belum datang nih. Halo, berapa kabar? Geng-geng. Dari mana datang kan? Sudah sehat. Sehat, alhamdulillah. Yuk, ini siapa ada, Po? Apa? Ini siapa ada? Bejodoh, bejodoh. Ini jodoh. Iya, guys. Dia kok tanda situ, itu geri. Nah. Oh, bro. Lembe. Tuh, ini kan. Aku kan lebutin belelok baru. Mendadak, no. Hah? Tapi belok baru kan? Lek, anu, no. Ya, ya motong jalan. Pemotong no, tiba pemotong. Oh. Ibu lebih entar. Sale julu tuh dulu ini. Hah? Oh, sajil julu. Sajil julu, ya motong yang dot ibu no dengan. Mau ngirim mendadak ini kan lain bahaya kan. Astaga. Aning be pedasan ini. Bikin mampu ini buat ya kak. Anu, amuk silin ini mana di pedih. Wah, ini mana? Oh iya, kayaknya ini muat aku. Iya, iya, kayaknya ini. Iya, anu, live streaming lagu pribadi, sipet. Tetep ke publik dia mulai. Tetep publik nih, walaupun anu, nah, pribadi. Baru setel pas selesai, nah, selesai. Oh, iya, memang mula lah. Heeh. Pandawa, itu, itu, itu. Iya, di mana? Iya, no, kan. Hah? Kemben. Jam 12, istirahat dulu. Ya, mungkin dah hadir, ada halangan, mungkin ada job lain. Ini yang datang Rajawali. Beta. Udah. Dagang nasi, Cek. Mau. Ini lah, ini ya. Halo. Samawa, udah sempat hadir kami. Puan apa? Puan apa? Dua. Anu, bekelur. Wah, nani. Nggih. Ini bawon. Teh. Kita istirahat dulu, balik kamera. Aduh, aduh. Aduh. anu. Apa? Mun aku manu, sepelengan. Ndeq peleng. Hah? Ndeq pelengan. Harum teteh. Banget panas. Hah? Menang. Hei. Ayo undang Bibi. Putra. Ayo undang. Hah? Ayo undang Bibi. Hah? Ayo undang Bibi. Sangat bukan tahu situ. Ayo undang Bibi. Kalau tuh mentok baru. Di surat undangan. Kalau mentok baru bukti kan keliwat jok dan kembene mana itu. Di surat undangan Dewi berjanji dia. Tidak deh, Epa. Kita istirahat dulu. Nih, wah, Epa, kata kita. Baik. Dengan Epa. Epa. Jadi penting. Kan bau nih.